Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dikasihi dan dirahmati Fadil Tuan Imam, Tuan Pengerusi Surau Ad-Diniyah, seluruh tuan kuasa surau, tuan-tuan guru, para alim ulama, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, serta anak-anak muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi kerana Allah sekalian. Pertama-tamanya dan selama-lamanya kita bersyukur dengan setinggi syukur yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedar tidak sedar malam ni kita dah masuk malam yang ke-20 Ramadan 1444 Hijriah. Memberi maksud bahawa telah hampir 20 hari kita melalui sebulan Ramadan ini, dan hanya berbaki mungkin sekitar 10 ataupun 11 hari sahaja lagi kita akan berada di bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini. Dan mudah-mudahan baqiyah min Ramadan, baki-baki daripada Ramadan ini akan menjadi satu pencetus yang besar dalam diri kita, bahawa kita tidak semakin lemah dan semakin kendur. Sebaliknya kita semakin bersemangat dan semakin berusaha untuk memastikan bahawa Ramadan ini insya-Allah kita akan isi dengan 1001 amalan yang mampu mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maudhu' kita ataupun tajuk pada malam ni ialah kita doa bukan sebab kita susah, tetapi kita berdoa sebab tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terkadang kita terfikir Allah Maha mengetahui sama ada yang kita lafaz ataupun yang kita sembunyikan dalam diri kita, yang kita terjemahkan dalam perbuatan ataupun kita pegang seorang-seorang diri kita. Allah Maha melihat, mendengar dan mengetahui segala-galanya. Sekiranya Allah dah tahu segala masalah, kesulitan, kelemahan, kekurangan yang ada pada kita dan sebagainya, kenapa kita perlu berdoa? Persoalannya, adakah kita berdoa sebab kita susah? Ataupun adakah kita berdoa sebab kita perlukan sesuatu dari Allah? Ataupun adakah sebab kita berdoa disebabkan kita berhajat sesangat-sangatnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Ramadan, walaupun siang tadi kita dah berpuasa selama 19 hari di bulan Ramadan ini, dan malam ni dah masuk malam yang ke-20, kita tak tahu kan, dalam banyak-banyak amalan kita yang mana Allah terima, tetapi kita mengharapkan Allah memperkenankan setiap apa yang kita lakukan tersebut, terutamanya doa kita. Allah membuka pintu syurga dengan seluas-luasnya di bulan Ramadan ini, dan Allah menutup pintu-pintu neraka dengan serapat-rapatnya. Setelah kita tahu dan kita semua mengetahui perkara tersebut, adakah di antara hari-hari kita di bulan Ramadan ini kita sentiasa meminta dan berdoa kepada Allah? Seandainya kita sering berdoa, meminta, merayu kepada Allah, teruskan lagi berdoa. Teruskan berdoa. Yang kita berpuasa di siang hari seperti siang tadi, kita puasa letih, penat. Buka puasa tadi makan, alhamdulillah kenyang, ngantuk kita pun ada saat ni. Tapi ngantuk kita tu kita gagahkan diri kita, sebab kita tahu malam-malam akhir Ramadan ini insya-Allah ada di antara malam-malam ini yang Allah tentukan malam tersebut adalah malam Al-Qadar. Saya nak menyeru saya dan kita semua malam ini, saat ini, teruskan berdoa kita kepada Allah, meminta kita hanya kepada Allah. Seandainya kita dapat sesuatu kedudukan hari ini,
kekayaan yang kita miliki, pangkat yang kita dapat, harta yang kita miliki dan sebagainya, semua itu hakikatnya adalah kurniaan dari Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kita nak di saat mana kita sukar dan sulit satu ketika nanti, saat kita senang sekarang ini, jangan kita lupa dan jangan kita kurang untuk berdoa. Jadikan saat-saat kita dikala senang kita saat ini, senang saya sebut apa? Senang kita berbanding sahabat kita di Palestin. Hari ini sahabat kita di Syria, mereka dihujani dengan bom, peluru oleh rejim Zionis Yahudi laknatullah. Seperti imam kita baca tadi kan. Kita minta Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin, fi Syam. Kita doa saudara-saudara kita di Masjidil Aqsa sedang beribadah, datang tentera Zionis. Mereka serang dengan sesuka hati mereka. Tetapi kita alhamdulillah di surah Ad ini ada tak FRU datang contoh. Ada tak tentera datang, musuh datang, tembak kita, serang? Dia tak ada. Kita senang sekarang ni. Saudara-saudara kita di bumi Turki, di bumi Turki, mereka diuji dengan gempa yang berlaku beberapa bulan yang lalu. Tetapi kita alhamdulillah aman, damai di sini, tenang. Cuma masalah harga barang je lah, tinggi sekarang. Kita teruskan berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah. Kita berdoa sebab apa? Sebab kita tahu doa-doa kita Allah dengar dan Allah sedia menunggu dan menerima doa-doa kita. 3 doa yang tidak ditolak oleh Allah. Antaranya ialah doa orang yang berpuasa sehingga dia berbuka. Adakah setiap hari siang kita, setiap hari di siang hari kita, kita sentiasa memperbanyakkan doa kita kepada Allah? Sekiranya ya, teruskan berdoa dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW bersabda, hadis riwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, man sarahu ayyastajaba Allahu inda sadai wal qarabi falyukthir du'a fi rahai. Barang siapa yang ingin Allah menerima doanya ketika mana dia sedang mengalami kesusahan dan kesulitan, maka hendaklah dia berdoa kepada Allah ketika dia senang. Kita kadang-kadang kita minta Allah, kenapa Allah tak dengar doa kita di saat kita susah? Kita terlupa waktu kita senang, kita tak berdoa pun pada Allah. Kita rasa kedudukan kita, pangkat kita, darjat kita disebabkan usaha titik peluh kita. Hakikatnya tidak. Kurniaan Allah. Allah yang berikan kepada kita. Hari ini kita dapat kelapangan rezeki, alhamdulillah kita masih bekerja mungkin di kalangan kita. Ada yang mereka susah hari ini dibuang kerja, ada. Ada yang berniaga hari ini terpaksa gulung tikar, tutup perniagaan mereka. Ada yang terpaksa rumah mereka dijual, kenderaan mereka dijual dan sebagainya, sebab nak teruskan kehidupan. Tetapi kita Allah berikan kelapangan. Dengan kelapangan itu, teruskan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita banyak berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin dan percayalah, setiap doa-doa kita itu sedang ditunggu dan hendak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa kita, hajat kita, permintaan kita, Allah sentiasa menunggu-nunggu dari hamba-hambanya. Dan itulah ciri orang yang beriman. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia meletakkan sesuatu dan segala sesuatu yang dia lakukan itu pergantungannya mutlak dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia minta Allah lapangkan urusan dia, Allah mudahkan urusan dia, dia berdoa kepada Allah. Dia minta Allah mudahkan urusan perniagaan dia, dia berdoa kepada Allah. Dia minta kepada Allah agar anak-anaknya berjaya dalam peperiksaan, dia minta kepada Allah. Dia minta apa-apa, semua dia minta dengan Allah. Dan pergantungan dia tidak lepas daripada pergantungan dengan Allah. Ingat, di saat mana kita berdoa itu, doa kita itu dipandang dan dilihat oleh Allah. Allah melihat setiap doa-doa kita dan Allah mendengar setiap doa-doa kita. Bilakah waktu-waktu yang terbaik kita nak berdoa? Di antaranya
sebelum kita berbuka seperti petang tadi. Kita kumpul anak-anak kita, semua dah menghadap makanan. Kita kata anak-anak kita, okay, tutup televisyen, semua handphone letak ke tepi. Kan ini boleh kata setiap orang ada handphone. iPhone lah, my phone lah, your phone lah, semua ada. Kita kata semua letak tepi telefon, jom ayah nak pimpin doa. Kita doa sebelum buka, mungkin 10 minit sebelum buka, 15 minit sebelum buka, ataupun sekurang-kurang 5 minit sebelum buka pun, ataupun doa. Doa nak kena dalam bahasa Arab tak? Doa bahasa Melayu, silakan. Kita doa, semua tadah tangan, sambil makanan dah hidang depan, kita doa, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ya Allah, kami memohon kepadamu agar Engkau ampunkan dosa-dosa kami. Kau ampunkanlah dosa kedua ibu dan ayah kami. Kau peliharalah kedua mereka, Ya Allah, sebagaimana mereka memelihara kami sejak dari kecil lagi, Ya Allah. Ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa pasangan hidup kami. Ampunkanlah dosa anak menantu kami. Ampunkanlah dosa adik-beradik kami, ipar duai kami. Ampunkanlah dosa jiran-jiran kami, sahabat handai kami, guru-guru kami. Ampunkanlah dosa seluruh muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Engkau gugurkanlah nama-nama kami dari senarai ahli-ahli neraka, Ya Allah. Engkau masukkanlah kami ke semuanya ini, Ya Allah. Sekeluarga kami dimasukkan ke dalam syurga Firdaus-Mu tanpa dihisap dan tanpa diazab. Amin, amin ya rabbal alamin. Kita doa. Doa setiap hari. Tiap petang kita doa. Yakinlah insya-Allah, dan itulah di antara waktu yang mustajab doa. Allah akan perkenankan doa-doa kita. Dan kita bangun awal pagi. Sebelum kita bersahur, kita bangun. Okay, kita bangun sahur pukul 4.30, pukul 5 pagi. Sebelum kita makan lebih kurang pukul 5.30 pagi kita makan. Kita solat 2 rakaat tahajud sebagai contoh. Ketika mana sujud itu, kita doa lagi, minta kepada Allah keampunan kita. Kita mohon ampun di atas dosa-dosa kita yang banyak dulu. Kita doa ketika mana kita sedang sujud. Cuma pesanan saya, jangan berdoa dalam bahasa Melayu dengan kita melafazkan. Doa dalam hati ketika dalam solat. Doalah, minta kepada Allah. Sebut nama isteri kita, sebut nama suami kita, sebut nama anak-anak kita, nama menantu kita, nama cucu kita, nama jiran-jiran kita, sahabat kita, adik-beradik kita, kita sebut nama. Ayah, mak kita, sebut nama mereka semua. Minta Allah ampunkan dosa-dosa mereka dan dosa-dosa kita. Minta dan terus meminta kepada Allah. Saat mana kita meminta, Allah suka untuk memperkenankan, cuma cepat atau lambat. Di kala mana Allah belum memperkenankan doa kita, jangan berputus asa. Jangan putus asa. Sebab Allah berikan terbaik pada kita bila waktu yang kita rasa, dan itulah yang terbaik untuk kita. Terkadang kita kata, kenapa dah minta 20 tahun dah? Dah 15 tahun minta. Dah 10 tahun minta doa, tak pernah lagi dapat doa seperti yang kita minta. Jangan gundah gulana. Allah tahu bilakah saat yang terbaik nak memakbulkan doa kita. Mungkin doa kita tu kita minta 20 tahun. Elok kita pencen pada umur kita 60 tahun. 60 tahun 5 bulan setelah kita pencen 5 bulan. Waktu tu baru Allah perkenankan doa kita 30 tahun yang lepas. Dan terkadang ada doa yang kita minta kepada Allah, Allah tak perkenan pun lagi. Sebab Allah reserve, Allah tunggu saat Allah nak berikan kita di akhirat nanti. Dan ketika itu, di saat itu kita akan melihat betapa untungnya. Dan seandainya kita tahulah itulah yang terbaik, kita tahu kalau begitulah keadaan dan ganjaran yang Allah nak berikan, kalau waktu kita minta dunia dulu Allah tak perkenan pun tak apa. Allahu Akbar. Sebab tu teruskan meminta kepada Allah. Dan yang lain, kita jangan lupa untuk sentiasa memohon keampunan kepada Allah. Mintalah di atas segala salah dan silap kita yang kita telah lakukan, sengaja ataupun tidak, dosa-dosa kecil, dosa-dosa besar kita, dosa kita dengan ibu dan ayah kita, dosa kita dengan suami, dosa kita dengan isteri, dosa kita dengan adik-beradik, dosa kita dengan jiran sebelah rumah dan sebagainya, dosa kita dengan kawan-kawan dan sebagainya. Minta keampunan kepada Allah agar Allah ampunkan dosa-dosa kita. Dan bila mana Allah telah ampunkan dosa-dosa kita,
yakin dan percayalah, saat itu kita akan kembali kepada Allah dalam keadaan yang tenang dan bahagia. Sebab ketika itu Allah telah redha kepada kita dan kita redha kepada Allah. Dan tempat kita ialah syurga yang menjadi tempat tinggal kita di sana. Dan di dalam syurga tidak ada lagi solat, tidak ada lagi puasa seperti mana kita berpuasa di dunia ini. Tidak ada lagi zakat seperti mana zakat yang perlu kita tunaikan ketika hidup di dunia ini. Tidak ada lagi ibadah haji, umrah dan sebagainya. Melainkan di sana kita akan bergembira sahaja. Tak ada lagi solat, puasa dan sebagainya. Malah tak ada lagi nak pergi tandas ke dan sebagainya. Kita bergembira sahaja di dalam syurga. Jadi cukuplah sekadar sahaja untuk tazkirah pada malam ni. Terima kasih di atas peluang yang diberikan pada saya. Mudah-mudahan sedikit perkongsian yang saya cuba sampaikan Allah berikan kita kefahaman, dan dengan kefahaman itu Allah berikan kita kekuatan untuk beramal, dan dengan amalan kita pula Allah berikan nikmat istiqamah, dan mudah-mudahan dengan nikmat istiqamah tu Allah hadiahkan kita dengan husnul khatimah, dan insya-Allah mudah-mudahan kalam yang terakhir Allah berikan kekuatan untuk kedua bibir dan lidah kita mampu mengucapkan kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang baik dari Allah, yang lemah dari saya mohon ampun pada Allah, mohon maaf pada semua. Mudah-mudahan Allah merahmati pertemuan kita dan mengampunkan dosa-dosa kita selepas perpisahan pada malam ini. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.